Достар, полуночный человек деген кім екен сендер жақсы білесіндер. Оны мен түсірген болатын. Ол кезде ол реалына келген. И бүгінде ол келді. Ол достар адамның көзіне көрінбейді. Ол адамға галлюцинациялар, иллюзиялар көрсетеді. И адамның өте қорқатын ішіндегі, өте қорқатын қорқынышын өз адамның көзіне көрсетеді. Ол тек адам миында болады. Басқа адамдар оны көрмейді. Сондай нәрсе. И ол полуночный человек стеналармен жүре алады. И өзінің формасын өзгерте алады. Үлкен болып кетеді, кішкентай болып кетеді. Сондай. И ол достар, 3:33-ке дейін біз осы видеода тірі қалу керекпіз. Свечкамыз өшкамау керек. Свечка өшсе, оны 10 секунд бар бізде қосуға. Қоса алмасақ, ол бізді өлтіреді. Ал сол экспериментті біз қазір түсіріп, сол духты шақырып көреміз. Не болатынын қазір алдағы уақытта көресіңдер. Достар, видео басталмай тұрып, сендерге қазір айт кететін бір зат бар. Видеом барысында осындай фото тұрады. Любой моментте болуы мүмкін. Басында, или ортасында, или аяғында. Любой минутта сол фото тұрады. 1-2 секундқа. Кім соны табады, тапқан 3 адамға, мен 2000 теңгеден беретін болам. Әр видеода сөйтетін болам. Так что видеоны бүйтіп бақылап тұрып көріңдер. Ана біреу аватаркін тауысыңдар, мен сендерге 2000 теңгеден беремін. Бастап қосшы адамға. Комментарияға жазады, осы моментта көрдікті. И сол адамдарға инстаграмнан жазып, мен уже сөйлесетін болам. Ақшасын жіберетін болам. Так что давайте видеоны аяғына дейін көріңдер. Ақша табасыңдар сөйтіп. Күшті емес пе? Мен видеомды көресіңдер де ақша табасыңдар. Жақсы ғой. Так что ақша тапқыларың келсе, мен видеомды көріңдер. Вот. Ал сөйтіп сендерге ақша беру үшін, ол достар қараңдар. Мен қазір 500 мың подписчикқа жетсем, сендерге уже 5000 теңгеден беріп тұрамын. Күшті емес пе? Сендер каналға подписаться етсеңдер, ешкімде жоқ қой ондай. Мен каналыма подписаться еттіңдер, ақша таптыңдар. Видеом көріп, ойласыңдар. Мен реально беремін адамдарға. Так что видеоны аяғына дейін көр, каналға подписаться ет, нәбір қызыл подписаться деген кнопканы сұрға айналдырып тастасаң, сен родноймсың ғой прям мен. Жүрегімдегі. Так что тезірек достар, мені 500 мың подписчикқа жеткізіп тастасаңдар, сендер уже 5000 теңгеден тауып отырасыңдар. Кеттік ал видеоға. Достар, қазір оны шақыру үшін біз бітеміз. Кеттік. Мынандай сіріңкемен свечка бар. Түсіндіреді. Мәреке қазір біз өзіміздің фамилиямыз бен атымызды и біздің қорқатын нәрсені жазамыз. И негізі қолды тесіп қан қою керек. А қанды мен қазір қоймаймын, өйткені ол біздің дінімізге текетуі мүмкін. И так что мен оны сала салам. Міне қан сақойдым мен. Енді осыны қазір біз есіктің алдына қоямыз да. Мына свечканы сол жақта. Уже қазір, короче, өздерің видеоны барысында көретін боласыңдар. На есікке қазір біз мынаны қоямыз ба? И мына свечканы жағамыз да, есікті 14 рет. Есікті 22 рет тарсылдатамыз да. Ну, толқылдатамыз өзі. Сосын есікті ашып, мынаны үрлейміз. Сосын тез есік жауып, мынаны қайттан 10 секунд бар бізде достар, мынаны қайттан жауға. Потом бізді өлтіреді. И одан қорғану үшін айтпақшы тұз керек, тұзға біз жүгіріп келетін жанымдар. Есікті жақ. Есік соққан кезде жерге оқымасын қамның үстіне. Сосын аламын ғой.
Про. Настал. Хочу секунд, хочу секунд. Ух, е. Достар, қараңдар, қазір мен тағы да бір спуск көрсетем. 5000 теңгеден 35000-ға дейін көтере аласыңдар, қараңдар. One Win-да Lucky Jet дегенге кіреміз. Міне кірдік. Қазір, так, міне, 1-де 0.8-де краш болды, 5000 теңген қойдық ставка. Давай, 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 қазір. 1-де 8. На, шығардық, 9200, қайттың 9200 ұттық. Менде осындай схема әдейі сөйтіп қоқыған мен. Міне, 1-де 15-де краш. Давайте тағы да тікес. Мә, 1-де 8. 17204 теңге. Ну-ка, тағы да осын бәрін кәз қойымыз. 1-де 09-да краш болды. Осын бәрін кәз қойдық. Так, 1-де 8-де тағы да ұстап олу керекпіз. На, 31476 теңге. Осы жетеді деп ойлаймын. Осылай сендер ақша таба аласыңдар. Ол менің ссылкаммен комментарияда, закрепленный комментарияда менің ссылкам тұрады. Ол, достар, стратегия былай. Например, краш ол 1-де 2-ге дейін краш болып кетсе, 1-де 09, 1-де 08, 1-де 10 деп краш болып кетсе, ол, значит, келесі ставка уже 1-де 8 или 2 болады. Сендер өздерінің ақшалар, например, 5000 теңге қойып, 10000 теңге жасай аласыңдар. Өте оңай, өте күшті, еще қызыққан ол шоу отырады. Сөйтіп сендер ойласаңдаршы, кайф қуану. Ұшқан сайын ақшаларың көбейеді. Сөйтіп жасағыларың келсе, комментарияда ссылкамен кіріп, регистрация жасасаңдар болады. И сендерге 500% бірінші депозит қасы. Например, 100 теңге құйсам, 500 теңге өкетеді. Кеттік соғына жасаңдар, біз видеоға кеттік. Үшпатыр! Қалай, бұрын, бұрын! Үшпатыр! Оғылайш? Не отыр ма? Қалбатыс айтып отыр өзің өттір. Жаң үшіп болғыр зат. Дауыз жоқ. Дауыз жоқ. Дауыз жоқ бұл кетті. Жаңа, сонғырсады ма? Әде қарай.
жаңа қараңғы нәрседе өшіп қалды. Осын қайттан болсы, бірақ көрдік, көрінді, балкон тексергіш жоқ. Дауыс болған балконнан шығып отырған жоқ. Дауыс болған есік жабық тұр. Бір ойламады, бұлай сразу болады, бірақ. Бағана біз ритуалды бастамай тұрған анандай болмаған достар өздерін жаңа естіген шығарсыңдар, жаңа түсірттік қой осы. Сразу ритуал болған Естілді камера? Естілді. Камера естілді. Кардиоктан бірдеңе тықыр ет алды. Сон. Естісінің қошын айтшы? Е, кремет. Тықыл. Е. Кеткім дәне бұрын. Бізді, біз қазір үйді айналып жүру керек біз өткені. Естің ба? Әне іште. Екінші рет ұшу, бұрын. Сол өйткен түнгі үште ол бәрі тыныштылады. Түнгі 11-де бүткіл тыныш болған. Қаз, сен барын жұрт бердің? Білмей. Неге мұ жұрт бұр, шеті? Үш болғызды. Дөйін ба? Естілді. Айтты. Өзіңіз. Көрілесің ә камераның естілді мекен? Бірден ке стенам бетті қырай. Дет стенам бет. Йоқ, та сразу осында астал кеткен. Айтпайсың ғой. Тұрды. Айнадан көрт кеткен ғой. Айнадан айтпақшы көрінеді анау. Иә. Бұл үшін чылай кет көрді. Мұнда бірі бар ма? Бір дауыстар шығадыр спайлында. Спайлында бір дауыстар шығадыр жүр. Бұл дауы көрді мұнда адам. Сөйтік жана. Кей жүргенің емес ба? Ақын жүрмін. Сонын.
Мен оны неге қарауып жаматыр? Сол қарауып жаматыр, мен айттым. Қарап. Жан неге қарауып жатпа? Ана-на-на. Жозефина. Қара түсіп жүр. Жозефина. Қара қозғалтпай тұрмын, қара. Дейсің ба? Тым қаталды. Камерадан естілді, бро. Естілу керек. Ар жақтардан. Тым қаталды. Жүр. Есің артын көрді. Сұң есікті ашқан езі оқ кірді, да, типа? Да. Естілсе болды. Енді ол жөне өш қалы жыдадым. Нұңғыр. Есік жауып тұр, теріз жауып тұр. Нұңғыр. Көріпсің ба, нұңғыр? Нұңғыр. Ең мұшына қара тұтын. Ол қайда тұрған көрсететін жер мұшына. Нұңғыр. Анақ кетіп отыр қара тұтын. Қара. Мұнда біреу бар ма? Ол көзге көрінгей, да? Тек айналайын көре аласы ма? Қара. Қара қалай ойнап тұрсы өйтек қара. Ұзым бұл көтті. Қара түтін шықты. Камера көрінгей. Орында әрде шыр. Мұнда біреу бар ма? Әне, қара түтін қатты шықты. Әне. Еба, Ұшқалды. Емес па? Ол достар патологпен жүр алады ол нәрсе. Нұңғыр. Түтін шығып отыр. Интернет бойынша біз оған жақындасақ, свечка өшіп қалады. Я. Жаңа өшіп қалуға жатады. Мына біреу бар ма? Свечка өне кетті, көрдің ба? Иә. Жай, камераға естілмейді мына дауыс. Көш? Ты манақ етіп отыр. Бұл кетік біл ақым құбыл күмі. Мен қозғал отқан жоқ. Ей, өпті. Біл ау, ойна кеттін ол жаны. Түсір аз жағын деп отыр. Түсірдің ба, түсірген жоқсын? Мен дала түсіп тұр. Аталып тұр. Аңыр үлістірі қозғал тұр. Чуза фигня? Чуза фигня ана? А? Біл алып тұрм, алып тұр. Үлістірі қозғал отыр, а? Нахуй я? Что планем зачур? Сорвал их. Камера отсюда. Естілем ау, бұра?
Камераны естіле ма? Естілмейді жақты, мен даже мен естімей қалып отырмын. А біреу қалдап отқан, ыңылдап отқан дауыс. Көреміз оны да, көреміз. Маған интересті, мен үшін қозғалып тұр. Ол жаңа жаман қозғалып тоқтап қалған, қараттың шықты. Жаңа анаяқта қап-қара бірденге тұрды. Серьезно? Иә. Yeah. Мен бүйтіп қарақалым, маған фонарик түсіп тұр ғой. Yeah. Қарақалым тұрды, сен анаяққа фонарик қосқансың, жоқ болып кетті. Мен қазір серьезно айтып тұрмын саған. Ебать. Сен ол дейтін жерден жерге не істей алады ғой? Иә. Yeah. Қара түстің былай кетті. Ананың былай кетті отыр. Қайқа барып кеткен қара. Мына жаққа бір көрді. Жоқ, жеп ба? Аңғыр-аңғыр-аңғыр. Аңғыр, күйдірек ба? Мына жаққа тұрған шығар может? Аңғыр-аңғыр. Ёпта, мурашкалар жатыр мен. Қағаз нормально өз орнында тұр. Мен қалай есімде жүрмін. Түнгі 3:33-ті күту керек тұрған. Не болатын көрек бір сөйтті өштен ба? Отты ма? Е, бізбен не болатын көреміз сөйтір үшін. Бірақ панель қосып тұрады еді да? Өшіріп тұрсын тұр. Қалай әресінді? Жаман қырың несі? Кішкене ақырында тұсал фонарикті. Өші. Бір, екі, үш. Достар естілді сұрады көрмі? Әлі өт кетсін ба? Қалай өшіп болды? Ёп, твою мать! Қалай өшіп болды ма? Фиги ұзынайды, брат! Естіп отыр? Мен қазір бүткіл жерім мұрашқа отыр қыра. Өшіп, өшіп, өшіп! Қара түтіндар, қара түтіндар. Е, камера қолып, свет қолып бітті. Құма. Е, өшіп қолып. Құма, бұрын. Өшіп қолып. Чо за фигня? Құқтап. Қос, қос, қос. Қосылмайды. Қос, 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 қос. Қосылмайды. Е, ёп, тұп. Ёп. Құда. Тым көрінбей алды камерадан десе. Оттың светіне басқа. Құмаш, бұрын, істемей қалды ма фонарик? Топ-топ, фонарикпен жүрге бола ма? Дауыстар шығу отыр, қайттан дауыстар шығу отыр. Қарап берге бірге есті. Есті. Дауыстар ма? Жүзді дауысына ғой, дыррррр. Ой, еп, тварь! Ух, құлаталар жұдан! Артына бірден көрдің бұрыс сен артында қапқара дөңірсі тұрған сияқты олды. Мен қыз! Тақта көрінді ма? Маңын походу галлюцинация өткені. Қалай ол? Шахмет қалды.
Полночный человек, ты здесь? Сечко еще не порыцал джанта тарденцуза. Значит, посмотримся. Может быть. А, бля! Ааа! Ааа, ком, киды. Бро. Она же не бред, как Кумас яхтун. Кумаш. Серьезно там. О, сейчас это. Хара, бро. Ааа, хара, холма там кит, бро. Сейчас я курнем. Бит, хара утром камера. Объектив, если хара утром. На жизнь бред, курнем, отвечай. Монтаж, да, курн все, косам. Еще тут. Болда. Насим не гисит чагал, тихо. Что ты? Да ну нафиг. Совпадение что ли? Меня же не зато курдим, свеча отпит. Еще тут же полца. Супер тронда.